أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Жакъа цо дагьаб кӀалъай гьабизе бокьун буго, именно гьале гьаб цӀар тӀамиялда хурхун, цӀар тӀамиялда тӀасан. Щайин абунани, гьаб ахир заманалда обращаться гьарула бокьа, цо хабар ккун инарищха, рос-лъадиялда гьоркьоб хабар ккунниги, щиб ккунниги, обращаться гьарула чагӀи автоматическиха гьезул букӀуна, цинги нижер тӀокӀаб данде кколаринха, цӀар тӀамил абила. Дов дида аскӀор рачӀуна, жиндие цӀар тӀамизе къваран бугила имам, ворехала чи, чесда абил жиндие цӀар тӀами, лъугьан тӀубан гьелда иш. ТӀокӀаб расги гуреб жо гьеб гӀадинха. Гьанже гьоркьор маслахӀаталъе хӀалтӀулелги рукӀуна кӀиябго рахъалдасан чагӀи, маслахӀаталъе хӀалтӀизе кколел абун ругел чагӀиха. Наоборот, цинги цоцазде килщалги регьун ритӀун, цинги гӀайибал рикӀкӀулаха, цоцазул гӀайибал къватӀир гьурщула. Гьанже гьаб жол тӀасан бокьун буго, хириял диналъул вацал, цо дагьаб макъабго бакка-бахъи гьабизе, щиб жо кколеб гьел цӀар тӀами, тӀалакъ абураб жо, гъолъул ответственность, важность, гъолъул гъоб кинаб тӀамиялде иш ккананиги, кин гъоб тӀамизе кколеб, кинаб къагӀида букӀунеб гъолъул. Гьенги хӀакъикъаталда тӀоцебесеб иргалда бичӀчӀизе кколеб жо буго нилъеда, гьеле гьеб цӀар тӀами абураб жо буго, гӀурусаца абула крайняя мерайил абун. Крайняя мера лъалищ жо бугеб? ТӀокӀаб выход гьечӀеб заманалда нилъ прибегать гьарулеб цинги действиеха. Нилъеца уже тӀокӀаб выход гьечӀеб заманалда гьабулеб жо букӀуна крайняя мерайил абун. Гьаб жо буго рос-лъади гьале гьаб семьялда жаниб, гьеб цӀар тӀамиялда иш ккезе ккананиха, гьале гьагъадинаб бакӀалда ккезе ккола положение кӀиязулго отношениялда гьоркьоб. ХӀакъикъаталда нилъеда лъалеб жо буго, гьеле гьеб ригьин абураб жо, цинги гьеб буго Аллагьас кьураб рахӀмат нилъееха, бихьиназе букӀа, руччабаде букӀа батӀалъи гьечӀо, цинги обществоялда, рос-лъадиялда гьоркьоб, цинги цо спокойствиеги, уверенностьги, цинги гьаб нилъер жамагӀаталда жаниб стабильностьги, гьаб кинабниги жо обеспечить гьабулеб жо буго, щиб жо абунани, гьеб жо буго здоровая семья. Полноценная здоровая семья. Цинги гьаб общество жиндалъун гӀуцӀулеб жоги гьеле гьеб буго, диналъул вацал. Гьанже жакъа нилъеца цо дагьа-макъа жо ккараб мехалъ, рекерун кӀанцӀун имамасухъеги рачӀун, валлагь, щибилаха, нуж, на самом деле, хацун нужеда бицана, нужеда ракӀалде ккола, щиб сабаблъун цӀар тӀамил абун, дихъе чагӀи рачӀунел абун, нуж гьабсагӀаталда релълъанхъулеб жо тӀадха. Зулабакъ бичӀчӀибги гӀакълу бугел чагӀиха. Нуж релълъанхъулеб жо тӀад. Гьале гьадигӀанасел мелочи жал сабаблъун рачӀун руго, цӀар тӀами авила, жиндие гъов цинги къваригӀинчӀила гъодин додин чи вугила. Гьанже гъоб тӀамизабулел чагӀиги рукӀуна, основной гьоркьоб хӀалтӀулел чагӀи, гьав васасул рахъалдасан эбел-эмен, основной руччабиха. Ясалъул рахъалдасаги то же самое. КӀиего рахъалдасан. Гьанже Абу Давудицаги Ибну Мажагьицаги бицараб хӀадисалда абулеб буго, хӀакъикъаталда нилъеда лъазе букӀине щиб жо кколеб гъоб тӀалакъ цӀар тӀамийила абуралъун бугеб жо, аварагасул хӀадисалда абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассаламас, «أبغض الحلال عند الله الطلاق» ила абун. «أبغض الحلال». Аллагьас нилъее шаргӀалда элъие изну кьун бугонигицинха при определённых условиях, живго Аллагьасда аскӀоб бищун ццин бахъарал гӀамалаздасан гӀамал бугила гьеб. Бищун ццин бахъарал. Цинги обществоялда жаниб гьеб цӀар тӀамиха, гӀемерлъи, гьагъаб жо машгьурлъи, тӀибитӀи гьеб жо обществоялдасан баракат бахъиялъе сабаблъи кколеб жоги буго, диналъул вацал. Гьанже нилъеда лъазе ккола рос-лъадиялда гьоркьоб цо гьагъадинаб разногласие, недоразумение ккараб заманалда шаргӀалда рекъон щиб гьабизе кколеб нилъеца? Нилъеца гьабизе ккола, гьабизе бегьулебщинаб жо гьагъазда гьоркьоб, гьагъаб цинги цояде ккезабизе, рукӀалиде бачӀинабизе, маслахӀат гьабизеха. Элъие хӀалтӀизабизе кколеб къагӀидаги БетӀергьан Аллагьас жинцаго нилъеда малъула буго. То есть кинаб къагӀидалъ? Суратун Нисаалъул 35 абилеб аяталда БетӀергьан Аллагьас абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها». Пикру гьабе нужеца, диналъул вацал. إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. صدق الله العظيم. Нужецайила гъозда гьоркьоре ритӀейилаха гъодинаб жо ккараб заманалда, حكما من أهله, гъов бахӀарав росасул рахъалдасан гӀадамазда гьоркьоб жинца маслахӀат гьабулев, маслахӀаталъе жив хӀалтӀулев цо чи гьасул рахъалдасанги, цо чи чӀужуялъул рахъалдасаги, бахӀаралъул рахъалдасаги. Цинги гьагъал чагӀаца щиб гьабизе букӀине? Гьагъазда гьоркьоб гьагъаб разногласие ккеялда хӀинкъи бугеб мехалъ, нужеца гьел чагӀи ритӀейила, гьагъал чагӀаца маслахӀатги гьабун, гьагъал чагӀаца гьал кӀиего рахъ рекъезабизе, мурадалда рекъезабизе хьулалда. Никак не наоборот, кӀиего рахъалдаса рачӀарал чагӀи нилъер букӀуна, хӀакъикъаталда гъолъул гӀаксалда, цинги цоцаз ругел жалха къватӀир гьурщула. Гьав гьадинав, цинги доб историяха, тарихго къватӀиб бахъуна. Цинги свидетельство о рождении кьуралдаса нахъе гъосул букӀаращинаб, гьалъул букӀаращинаб гьас къватӀиб гьурщула. Ва гьеб жо щиб жо ккола, гьеб жо хӀакъикъаталда бусурбабазул хасиятищ, бусурбабазул тӀабигӀатищ? Цинги цо кӀудияв вализабазул цоясда, цоясулги рос-лъадиялда гьоркьоб дагӀба ккун буго, къец ккун буго. Къец ккараб мехалъ гьасда гьикъун буго, щиб, вац, бугеб нужер данде ккунгутӀи, щиб бугеб гьелъул гӀунгутӀи гьедин букӀин кканилан абун, гьас абулеб буго, жаваб кьолеб буго. Унго-унгояв хӀакъикъияв бихьинчияс жиндир чӀужуялъул гӀунгутӀаби посторонний чиясда бицунарила. ГӀолохъаби рагӀулеб бугин нужеда. ГӀолохъаби цо дагьал цӀикӀкӀун уже гьавурав ответственный рукӀине кколелъул гъолъ нужеда абулеб буго, бихьинчиясила жиндирго чӀужу, рокъойги чӀужу, это, мисалалъе босун, гъолъул гӀунгутӀи, гъоб цохӀо гъолдаго хутӀулеб жо гурелъул, гъоб отражаться гьабула дидагогиха. Значит, я не смог воспитать, йикӀине кколей гӀадан, йикӀине кколей хӀалалъ шаргӀалда рекъараб воспитание кьечӀо дицан, дица мисал бихьизабичӀо, дица малъичӀо, дица гьабичӀо, гӀемерис хӀакъикъаталда балагьананиха, гьалде буссуна гъоб. Гьалде буссуна гъоб, буссизеги гъодин букӀизеги буго гъобха, диналъул вацал. ГӀемерисебха. Гьагъадинан кьола гъос жаваб. Бихьинчияс жиндир чӀужугӀаданалъул гӀунгутӀаби чияда бицунарилаха. Хадуб цо заманалдаса всё равно батӀалъанила гъол. БукӀунелъул гъодинабги ситуация. БатӀалъизе кколеб уже рес гьечӀеб. ЦӀидаса рачӀун руго вахӀ щиб ккарабила абун гьикъизе. Щиб ккараб вахӀ, неужели нельзя было рекъел гьабизеха, маслахӀат гьабизел абун? ГӀузру гьикъун, гӀайиб гьикъун рачӀараб мехалъ гьас абун буго, гьей гӀадан цӀар тӀамун хадубха, жиндие йигилаха ажнабияй гӀадан. Чияр гӀадан йигила гъой. Бихьинчияс чияр гӀаданалъул хабар бицунарила. БичӀчӀулеб бугин, диналъул вацал. Жакъа нилъеца гьагъаб жо абсолютноха гьадинаб жо нилъеда ракӀалдагоцин кколаро. Гьеб буго хӀакъикъаталда БетӀергьан Аллагьасги гьелде нилъ кантӀизарулел руго. Гьединлъидал гьагъаб уже неизбежный бакӀалде гьагъабги ккун, ратӀалъичӀого гӀолареб бакӀалда положениеги букӀун хадуб нилъеда лъазе ккола, хириял диналъул вацал, гьагъаб цӀар тӀамиялъул рукӀине кколел условиял, шартӀал, гьагъал шартӀал цӀунизеги ккола нилъеца. Щиб гьабизе гъол цӀунизе кколел? Метерисеб къоялъ чамги рукӀуна случаябиха, вархиялда гьас лъалъ абула мун бихьинчи ватанани, цо ин жо ккарабгоха. Бугеб жо на самом деле. Да, чанги дида цереги ккана, мун бихьинчи вугищил абула гъолъ росасде. Вугила абула, батани цӀар тӀами жиндир абу, тӀамула гьас цӀар. Этим он доказывает, что он мужчина. Бихьинчийищ вукӀунев чӀужуялъ биц-бицараб жо гьабулев чи? ТӀамиларо дица, дуца абураб жо гьабизе кколев чийищ дунил абун чӀаха бихьинчи ватани. Гьанжеха, хириял диналъул вацал, нилъеца абичӀищха, имеется в виду, гъоб жо нилъецан гьал соблюдать гьаризе кколел условияби, гьал шартӀал, метерисеб къоялъ гьав бихьинчи вукӀине цӀарги тӀамун, гьаниса гьав имамасухъе векерула, гьадинаб жо ккана хадибир, ила цо тӀехьалда щайила ваккуларев, гъол тӀахьал цӀалун рахъун руго хо имамзабаца, дибирзабаца, цӀалун рахъун руго, гъозаниго хӀукмаги лъала гъозда. Гьелъ абулеб буго имамзабаца, ле, рекерун кӀанцӀун цӀарал тӀамуге. Гьав дибирасухъе жо ккечӀеб мехалъ хадуб цогиясухъе уна, щиб гужалъуларев гӀоркьилев вукӀун вугин, цо дуца гӀаги балагьилин дие лъин нухил абун. Гьанже дов гьас гъов цоясда абун бугелъулха, жо бажаричӀин гъосда, гьасдаги абизе рес бугелъул, гъов абичӀого букӀиницинги цо-цо ратула, гъора гьоркьорцинги дол гӀонкӀов картӀиниса къватӀиреги раккун нухал ралагьула. ГьечӀеб бакӀалдасан. Гъодиналги камула гьечӀо жакъа къоялъ цӀаларал чагӀи. Гьелцинги гьагъал соблюдать гьаризе кколел условиязул цо определённый важный моментал рикӀкӀизе руго, диналъул вацал. ТӀоцебесеб иргалда цӀар тӀамиялде уже иш ккананиха, имамасухъеги бахъун, имамас на самом деле гьаб бакӀал цӀар тӀамиял абизеги абун хадуб, цӀар тӀамизеги бегьулареб, щиб заманалда абунани, гьеле гьей чӀужугӀадан ХӀайизалда йигеб заманалда цӀар тӀамизе бегьуларо. Имеется в виду, как баларей йигеб заманалдаха. Как баларей заман лъалаха нилъеда руччабазул. Гьанже гьеб ккола хӀакъикъаталда гьес хӀарамлъиялде ваккинха, хӀарамаб буго гьедин цӀар тӀамизе. Ва амма гъодинан хӀарамаб букӀин лъарме цо-цоясул гъодин ккола, гъобги случай рукӀуна гъодиналгиха. ЦӀарги тӀамула хадуб асда, ва хӀарамаб букӀун буго, гьеб цӀар ккечӀого букӀине рес бугилаги абунги рачӀуна, ккола цӀар. ХӀарамаб бугонаниги, шаргӀалда гьукъараб бугонаниги, хӀаизалда йикӀей чӀужугӀаданалда дуца цӀар тӀамунани, гьеб бакӀалда цӀар ккола. Гьелъцинги гьеб буго тӀоцебесеб иргалда нилъеда лъазе кколеб жо, цинги хӀаизалда йикӀагон, как баларей йикӀагон чӀужугӀаданалда цӀар тӀамичӀого тей. КӀиабилеб момент хал гьабе, диналъул вацал. Гьанже росасулги чӀужугӀаданалъулги гьоркьоблъи букӀун батанани, гьоркьоблъи букӀун батанани, гьелдасан хадуб, гьагъаб гьоркьоблъи букӀун хадуб, гьагъас цӀар тӀамизе шаргӀалда бегьуларо, щиб гьабизегӀан? Гьагъай гӀадан цӀидасан хӀаизалдаги йикӀун, хӀаизалдасан яцӀцӀалъизегӀан, гьоркьоблъи гьабичӀогоги тун хадуб гуронани. Цинги гъоб бугоха гъолъул, мисал, лъимералъе хутӀун йигищ гьечӀищ лъазе букӀине, гъоб лъимер лъил бугеб лъазе кканани, бихьизабураб шаргӀалъул нух. Метерисеб къоялъ бокьараб жо ккезе рес букӀунелъулха, гъодин ккечӀого букӀине бокьараб жо. Гьанже гьагъадина къагӀидалъ гурони цӀар тӀамизе бегьуларо. Ва амма тӀамунани гьеб тӀами кколаха хӀакъикъаталда шаргӀалда гьукъараб бугониги, бугонигиха, в этом положении гьагъав чияс цӀар тӀамунани, мисалалъе босун, рос-лъадиялда гьоркьоблъи букӀана, гьоркьоблъи гьабун хадуб хӀаизалда, то есть гъолъул тӀугьур тӀаде бачӀинегӀан рацӀцӀалъи хӀаизалдасан ячӀинегӀан течӀогон цӀар тӀамун батанани, гьеб цӀар тӀамиги хӀакъикъияблъун букӀуна, ккола цӀар. Жибго шаргӀалда гьукъараблъун букӀунаха. Хадусеб момент, хириял диналъул вацал, цӀакъго важный момент. ЦӀакъ нежелательный, карагьатаб буго цӀар тӀамулеб мехалъ цо цӀаралдасан цӀикӀкӀараб тӀами. Автоматически тӀамула гьос цӀарха, дица дур лъабабго цӀар тӀамунил абула. Цинги, или лъабцӀул абула дица дур цӀар тӀамуна, цӀар тӀамуна, цӀар тӀамуна, амма гъодинал рагӀабиха. Гьагъаб жо цоялдаса цӀикӀкӀун абизе вообще бегьуларо. Щай гъоб цо гурони тӀамизе бегьулареб? Бихьулеб гьабсагӀаталда шаргӀалъ лъун бугеб цинги закон гӀадамазеха нилъее, мисалалъе босун, ццин бахъун ккун буго илде ишха, дагӀба ккана, къец ккана, нахъе руссине бакӀ гьечӀеб бакӀалдеги ккун гьав чияс тӀамуна цӀар. Цо цӀар тӀамунани, гьазул мурад тӀубаралъун букӀинарищха? Мурад тӀубала, цӀар тӀамуна. Гьас гьавги гӀодов иччана, гъойги гӀодов иччана. Гьанже гьагъал чагӀазул определённый заман букӀуна гьаб цӀар тӀамун хадуб бихьизабураб гӀиддайилан абулагъуда, то есть лъабцӀул чӀужугӀадан яцӀцӀалъиха, то есть лъабцӀул тӀугьур бачӀин гъолъие, хӀаизалда йикӀун яцӀцӀалъунха. Гьагъаб заман иналде гьагъал чагӀазда гъол чагӀи рекӀекълъанани, пашманлъанани, жододасан ккараб жоялдасан тавбуги гьабунани, гьагъазе рес букӀуна, гьагъай росасе ихтияр букӀуна, рес букӀуна гьагъай чӀужугӀадан нахъе юссине жиндигдиго. БичӀчӀулеб бугищ, диналъул вацал? ГьечӀонаниха, гьечӀонани, автоматом бахӀарчи вукӀинги абун лъабабго цӀар тӀамуна, гьаб лъабабго цӀар тӀамун бахъараб хадусеб къоялдасан байбихьула гьас нухда ралагьизе. Бугеб жоха, диналъул вацал. Гьайги йикӀуна рекӀекълъун, гьавги вукӀуна рекӀекълъун. Гьагъа бакӀалда уже гъозие щоларо возможность, цоги росасе гьагъа, то есть гӀиддаги лъугӀун хадуб, цоги росасеги ун, нагагьлъун гьадав росасасанги батӀалъун, батӀалъиги кинха букӀинеб, яги рос хвеялдалъун, яги цо щиб бугониги жо ккун гъовгун батӀалъун, батӀалъун хадубгицин гъосугун гӀиддаги лъугӀун хадуб гуронани ихтияр щоларо гьасие цӀидасан гьагъай гӀадан нахъе ячине. Гьединащинал жал ккечӀого рукӀине, бихьизабун буго шаргӀалъ цӀар тӀамейил абураб мехалъ, тӀаме цо цӀар. Лъабабго цӀар тӀамиялдецин иш ккун бугонани, лъабабго цӀар тӀамиялде, гьагъа мехалъгицин абулеб буго, цо цӀар тӀамулила. Цо цӀар тӀамун заман толила гьоркьоб, заманги толила цо цӀулав чӀужугӀадан яцӀцӀалъизе гӀураб заман, то есть хӀайзалдаги йикӀун цӀидасан ва яцӀцӀалъизегӀан. Цинги кӀиабилеб цӀаргиха гъолдасан хадуб тӀамулила. Лъабабилеб тӀамизе ккананиги, гьагъабго моцӀалъул къадарха. Мисалалъе босун, гъой чӀужугӀадан хӀайзалдаги йикӀун цӀидаса яцӀцӀалъизегӀан заман, гьагъаб заман гьоркьобги тун, гьагъадинаб распорядок бугила гъолъие. Бихьизабураб, Къуръаналда БетӀергьан Аллагьас бихьизабураб распорядок буго гьагъаб жо, диналъул вацал. Нилъеца автоматически жал гьаризе гурелха. Гьанже пикру гьабе нужеца, цинги сурату ТӀалакъалъул тӀоцебесеб аяталда БетӀергьан Аллагьас абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة». Пикру гьабе, гъодигӀан мухӀкан гьабун абулеб буго БетӀергьан Аллагьас. Нужецайила гъоб цӀар тӀамулагоха, гъоб нилъеда аварагасул Къуръан, хӀадисги буго гъолъул хӀакъалъулъ бачӀараб, Бухари, Муслимица жиб бицараб, гьагъадинаб къагӀида тӀамила цо цӀар, гьагъаб цо цӀарал тӀамиялдаги, кӀиабилеб цӀарал тӀамиялдаги гьоркьоб бугеб гьагъал къоялги рикӀкӀун, отчет гьабейила нужеца гъолъул букӀине кколеб хӀалалъ мухӀкан гьабун. Гьедин гьабун гуронани гьабугел абун живго БетӀергьан Аллагьасгицин, живго БетӀергьан Аллагьасгицин абулеб буго нилъеда Къуръаналда жаниб гьагъадин гуронани гьабугейила абунха. Цо къоялъ аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, гьадинаб къагӀидалъ ццин бахъунха, автоматически лъабабго цӀарги тӀамун борчӀун ун, жиндихъа гьадин кканилаги абун, вачӀанила цо асхӀаб, цинги аварагасда бицине, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьагъа мехалъ абулеб буго асхӀабзаб, цинги аварагасул кутакалда ццин бахъанила гъо асхӀабасда. Кутакалда ццин бахъанила. Гъос абулеб буго, хӀакъикъаталда Къуръаналъ, нилъеца абичӀищха, гьеб Къуръаналъул аят бугеб жо буго гьелъие хӀужаха. Цинги дунги нужеда гьоркьов вукӀун вугеб хӀалалъ, имеется в виду, жинда аскӀовеги вачӀун, жиндаги гьикъун гьабичӀогон, мун Къуръан балъаргъулейищ вугевил абун, бадибчӀвай гьабунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьев асхӀабасул. Гьедин хӀакъикъаталда бихьизабураб къагӀида, хириял диналъул вацал, нилъеца соблюдать гьабизе ккола гьеб жо, шаргӀалда рекъон. Хадусебги буго чара гьечӀеб жо, цӀар тӀамун хадуб, чанги случай ккараб жо буго гьаб. ЦӀар тӀамун хадуб, автомат лъабабго цӀар тӀами, гъоб цо цӀар тӀами батӀалъи гьечӀо, цӀар тӀамун хадуб гъой чӀужугӀаданалъул определённый гӀидда, лъабго нухалъ рацӀцӀалъи буго гъолъие бихьизабураб, гьагъаб лъабго рацӀцӀалъи лъугьинегӀан гьагъай гӀадан цоги росасе ине бегьуларо. Бегьуларо ине. Чанги случаял руго гьагъадинал, на самом деле, гӀидда лъугӀинегӀангоха. Даже элементарно бугеб жо бугеб хӀалалъ бицинчӀо щиб гьабилеб? Мисал, рос-лъадиялда гьоркьоб ккун букӀуна кутакаб тунка гӀусиха. Гьас цинги гьагъай батӀа гьаюла, автоматически жиндиего чӀужу балагьула асха. Гъолъие квешезейилан абун. Гьанже нужеца пикру гьабе, гъолъие шаргӀалъ бихьизабураб гӀидда бечӀищха, гӀидда, заман, лъабго нухалъ яцӀцӀалъи. Гьагъаб лъабго яцӀцӀалъи лъугӀинегӀан течӀого гьагъай яс росасе кьолей йиго, гьасие квешезейилан абун. Просто принципиальный вопросалил абунха. ХӀакъикъаталда Аллагьасул шаргӀги бахъун, тӀаса перешагиватьги гьарун гьабулеб буго гьаб жо. Гьадинал щиназасан кутакалда цӀодорлъи гьабизе ккола, хириял диналъул вацал. Гьединал моментал руго кигӀангиха. Гьелцинги гьаб цо чанго момент нужеда рехсон тана. Гъол гурел цоги-цогидалги руго, гъол нужеца мухӀкан гьаре, дица гьал жал, гьал важный жал рехсеялъе гӀилла букӀана. Цинги нужеца дальнейшем бокьараб иш ккананиха, иш ишалде кканани, росасулги чӀужуялдаги гьоркьоб, цинги гӀалимзабазда аскӀоре, имамзабазда аскӀореги ун, мухӀканлъиги тӀалаб гьабун, гьаб бакӀалда цӀар тӀамизе ккола, кколарел абураб жо гъов имамасги абун хадуб гуронани, гьеб жоялда раккуге нуж. Гьагъадинан малъул буго нилъеда гьав авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьадав асхӀабасде вагъдейги, гъосде ццин бахъун кӀалъайги, гьеб букӀана гъолъул хӀакъикъат. Гьикъизе гӀалимзаби, имамзабиги нужеда гьоркьор рукӀун, Къуръан балъаргъула чагӀи ккола нилъ, хириял диналъул вацал. Гъоб Къуръаналда, шаргӀалда бихьизабураб къагӀидалъ гьабичӀунаниха. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, цинги Аллагьас нилъее лъураб нух, шаригӀат цӀунизе нилъехъан бажарараб хӀалкӀвараб къагӀидалъ, цинги киназдаго баракатги лъеги, рохалидаги хутӀаги.